sentro del barrio djudio. Tengo que comprar gingiña. Ah, Menos mal que José dijo que no había ninguna. Che, un departamento en Belgrano no recibe. Y me los propinas. Estaba contando lo que pasa. ¿Qué compra? No, no, no. Gracias. Pero es más dulce que el Muy dulce. Con esto camina más rápido, mira. Sí. Tomate un traguito. Te energiza. Reemplaza Red Bull. Con esto camina más rápido. Es de guinda. No, por la mañana no. Pero moja los labios. Es tradicional acá. No, esto es de guinda. Está rico, está rico. Pura sensación. Ahora es conocido porque perdimos la relación, no que la perdimos, somos amigos. El director de obra de la subte de la ciudad de Buenos Aires. Y en la estación de Flores iban a hacer la, estaba en el